¿Se puede dejar de roncar? Dejar de roncar es posible y se puede lograr en poco tiempo. Los ronquidos y la apnea del sueño perjudican la salud y calidad de vida de las personas. ¿Qué ocurre cuando roncamos? Dejamos de respirar al dormir, despertamos con dolores de cabeza y mucho cansancio, que incluso perdura durante el día, disminuye el apetito sexual y se interrumpe constantemente el sueño de quienes nos rodean. Dejar de roncar, despertar descansado, ser más productivo y feliz, está al alcance de todos.